Pag-ispikuan. Drama pa kay tampukan kadag iti pakasaritaan iti biyag. Ano da duma? Kasla nalagan laeng. Ngam iti masaknan, makapakubo ngay nabaklayan. Pag-ispikuan. Drama mangipairay aw kan mangibati iti paganinawan. Pag-ispikuan. Naimbag manan nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay warwaran ita ket may papan iti tao ama nagpabasol kadagiti kaaruba na. Nga uray di na nakita ti pasamak ket ipabasol na iti kaaruba na. Bueno papagayam, intay denggen ti pakabuklan daytoy nga istorya. Dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Ay, da kayo akaruba! Apay adiyo ipupok dagiti dingwan nyo! Makaperdida iti mula! Makapasuron kayo nga! Ay, apay day talakay. Di ka na mabain nga agriryaw. Di mo mat nakita no dagiti dingwan dati nang dadaal ka dagiti mulam. Apay nga isakit mo dagiti akaruba! Dinadaal nga ron ti dingwan dati mula! Saan mo mat ngayon popok dagiti manok mo? Ama nga no isoda mo tinang karaed. Nasing part dagiti dingwan ko! Di dadadaal ang ti mula! Ay, husto daytan. Di mo mat nakita no dingwan ti kaaruba tinangasak kadagiti mulam. Isakit mo dagiti akaruba! Napatpatagdakan ka nga iti sa kasawam! Ay nagalas ka ti panagyungiwat mo alaklakayan. Awan pa'y nasaya at arumwar di tangiwat mo. Aha! Pumanaw ka man dito'y! Ingka iti balay ti karuba nga isaksakit mo! Mime apo, idiada ka di tarubayan. Nakitam ka de, no akin dingwan ka dagiti nangasak iti mulak. Kat no dagiti puryas at arakan nyo, lolo. Ah, Sinubsob da dagiti mulayo. Inabog ko ida, nga magsublida matlatta. anya? Dagiti buryas ko kunam. Wan, lolo. Nagtaray-taray da iti ayan ti mulam. Nakalukat mat ngamin ti kulungan da. Ay kunaklakit din no dingwan dagiti karuba. Nakabaod mat dagiti kalding da, lolo. Kan nakapupok ti manok da. Ha? Apaw. Ada papanak bantayam ti mulak. No adda dingwan ang makabulos amang dadaal. Barsakem Barsa ka kadidagiti buryas kan aso yo, lolo? Ay saan Saan mo adang dangran dagiti dingwan ko? Habugem laeng. Tatang, birbiro kak dagiti manok me. At dadamot gayam dito'y balayaw. Kaing ingas na laeng. Saan adagita dagiti manok mau? Mabigbig ko, tatang. Imbagam kumamot no adda alam ijay balay. Tapno sa anak nagpapabasol. Napaanak aya ije balayaw. Unay kayo laki din aya, tatang. Ipakadam, tapno amukmait. Ay, saan ko ngay nala dagita manok? Isuda ti imay dito'y arubayak. Idi nagpakanak iti manok ko, imay damay. Basol ko pa'y, no napanda iti unag ti kulungan. Mabalin nyo mat nga abugan no kayat yo. Nakalukat idi nagpakan kayo. Inrikip yo metten idi nakaunagdan. Ing kulong ko ta makaperdida iti mula. Imbag ta nakita ka, Guryang. Ni, anya ko mati pagimbagan ti panagkita ta, tata? Yun ay unay ko. Asan mo nga ibulbulos dagiti dingwan mo?
Tado ti mulak iti arubayan me. Kunak lakid din no anya ti pagimbagan ti panagkita tayo. Awan mo't gayam. Saan mo ngayaw awan ti saritaan? Ti bagbagak ti tungpalab. Nakabawd amin dagiti kalding ko. Awan ti bulos, tata. Anya ang nakabaod amin? Kat no nakitak abulos dagiti anak ti kalding mo. Dagiti urbaon ti kayat ko asawain. Mabalin ayamot nga italim dagiti urbon nga gatgatas pay lang iti inada. Uray man, tagperdi damay. Saan amangan iti ruot wano mula dagiti urbon ko? Uray di damangan, no baddakan da dagiti mulak. Di madadaal matlaang. Ay, nalabas kayo mat. Tapno awan dumapaw dita solaryo. Aladam amin nga aglawlaw. Ay, suron ko na ya. Sita, ada papanak. Kita dagiti inwayway ko akalding Di talang asidag tinangiwaywayak. Inwayway mo matlagayam. Apay amapan ko pay laang kitaan. Kat adamot ubrag. Ababang amin dagiti talida. Apay adi mo pay laing gatangan iti atidog at alay. Nagngina nga rod ti talay. Agasam nga inuy gatangak amin akalding kaw. Nagkirmot kan tumat. Intun kwan. Nakabolos dagita akaldeng. Iso nga rod ako nakakita. Ewanan. Sapay adaramidag. Gumatang kanto ngamin iti talay. Tapno saan nga ababa ati wayway da. Muho, makagat-gatang iti talay. Nagngina to pa iti talay. No adda makita makalding ti karo ba nga umay dito'y ayan ti mulam. Anya ti aramidam lolo. Yabog ko, ijay deraas. Ore awan pinirdida lolo. Uray awan! No awan baka didigran dagita karuba. Bye-bye anda ang makabulos ti dingwanda. No adda makita nga umasidag akalding iti mulayo. Ibaga kada kayo lolo. Why napok? Rumba nga yabog ko iti deraas ti agperdi akalding. Apay ngay ano iti aldaw. Katibulos mo asitatali ti kalding mo lolo. Ay, saan mo nga ibagbaga? Awan nga minan ti kanan ti kalding dito arubayan tayo. Iso nga ibulos mo? Tawan dagiti karo ba? Tadada ka dagiti trabaho da? Tagari, kunakmanin apok. Uray, tadida mo tamo. Nagpipintas dagiti mulayo anatang tatang. Ay, adupay kumadagita. Nusan asinubsob dagiti buryas. Nagtaray-tarayan pa'y kano dagiti ukain. Sino ti akin uken tatang? Kunamot ni Mime, adagitay kanuukan kaw. Nungay sabali amula tinagtaray-tarayan da. Di pa'y kat dinangrandan dagiti dingwenyo. Ay, di dalapan padasan adangran dagiti tarakan kaw. Makita dati di da pa'y nakitkita. Kitaan nyo kitday. Taikulong nyo dagiti dingwenyo tatang. Ang mga numapanda di tamula ti karuba. Kasi damat no ikulong ko ida. Sapay nagaduda. Di agparamid kayo iti dakkel a kulungan tatang. Sapay nagpipintas dagiti uken nyo. Saan nyo ka din nga ikulong dagiti uken nyo lolo? Pambarak kumamang ikulong. Nagrigat ti agdalos iti kulungan da. Kasano no da pirjenda? Amang ano dang randa ida? Ay, di dalapad padasan. Nagngina dagita nga ukain. Nalikutag dagiti uken nyo lolo. Agtaray-taray dang agrikos-rikos. Nasalun at da, no agwat-wat da. Maday no kanayon na nakakulong da. Nungay mapanda dita kalsada? Saan mat siguro, apok? Pasanay bantayam idangamin Nungay mapanak iti pagadalan? Saan ko ang mabantayan? Ayan dagiti dadto mga uken. Kurang damat lakay.
Adada siguro di taruar. Wano napandamanan di ta kalsada. Apay apalubo sa mamapanda di ta kalsada. Di mo kadiam mo ang maiparit yung walang-walang nga asaw. Rabi imait. Di na makita ida. Sulpang ka. Kumaano iji kataltalunan ta mabalin. Yung asidag ti kalsada ti balay tayo. Uray nga raod. Tadi damat makita kunak lang aruday. Awanda talaga. May sa ti adda dito. Ing kakitaan no napanan ti daduma. Ay awanan dagiti daddu mga ukan kaw. Naatalan damatan di ta kalsada. Ay, sayang dagiti nagpipintas nga ugan. Imbagak ngamin adiyo ida ibulos. Maamwak to lang no asino tinangatal ka dagiti asok Kasano nga maamuam, katrabi eh. Sa maysa, ado tilugan nga aglabas di ta kalsada. Amumpay no asino tinangatal. Ina, saan nga agsigsiguro tinangatal? Balsek. Kasano kumati pa ng balas yo, tatang? Diskartik daytan. Saan ko nga'y bagbaga? Ngam balsek ti sinalbag. Ay. Di kay agar aramid iti madi, tatang. Apay dagita ko maalinan sa lolo. Tagariyapok. Balsek dyan nangatal ka dagiti uken kaw. Kasano ang mabalas yo? Basta agbuya ka lang. Awanan ti adu pa sa ludsod. Pangusaram ka di kadagita guma nga adalan sana, lolo. Ikabil ko dyan kalsada dagitaw. Apay kuma? Iti kastoy nga aramidag. Mabalas kaw dyan loko a driver. Saan ka di adakas ka no ti agibalas, lolo? Nagkunamat kan ka. Irurumandakan. Di ka kat bumalas ay. Nakitam ka di tinapanan ni Tatang Mau. Saan mat nanang? Ang mga nuad damot dita silidyo. Papanan na kumangay katrabin. Ay, mas daawak taawan ijay. Iso arimwarak, takitaag no adda ditoy ngam awan maut. Napanan na nga'y katrabin. Ingaraw naman ang ti ugali na, addi na ibaga ano papanan na. Subang petumot laeng, nanang. Angam, saan kayo kadi nagapa? Anya kumangay ti pagapaan may. Tapi manawlatan na di nagpakada. Saan siguro nga agbayag iti napanan na. Napanam ka di alaklakayan, rabrabi arimwar ka, adi mo ibaga no sa dino ti papanam. Napanak lang dita. Apay aya. Amok lang mo ano napanam. Saan mo mat nga ugali ti rumwar iti rabi ay? Dagitay aso ken buryas. Kinitam ida ka din ija kulungan da. Ay kunak ano iso tinapan mo kinita, sakbay api manaw ka. Ay sinalbag. Apay ngay adi mo napan kinita. Kunak nga ron no iso tinapanam. Malaman. Yawat mo man talente. Tay nakitaan ija kulungan da. Mabit laang tay nakalaan. Ay kunak lakit din no napan mo kinita. Napanam ngamin aya. Ay, apay ngay. Nakalukat ti kulungan, kat awan dagiti buryas. Inlukat ko itay. Tapno makapanganda iti root. Ang mga no nakadanon da ni ija kalsada. Awan damat dito arubayan. Apay ngamin ngayon lukat mo. Ay sinalbag. Ang mga no maatalan da. Wano adamang tiliw kadakwada. Mabalinan alitsunan dagiti aburyas. Ay darasab, ingka kitaan, sa pulam ida. Ay sos. Mapandantukit di iti daras iti igit ti kalsada, kat matinag da. Ingka nga roden sayang dagiti buryas. Mabit lang, tay nakayaban ni Baldaw. Tapno adda kadwak amang biro kadagiti buryas.
Tatang, adda dagiti buryas iti asidag ti deraas. Agtataray daw. Ay sus! Ang mga numatdag da iti naunag ang deraas! Darasan nyo, Tatang. Yabog tayo da. Tapno umadayo da iti deraas. Ang mga numatinag da nga agpaiso. Umay kayon. Anay ko! Anya nga dyan nabadakak. Anay ka! Anay! Ang damot na badakak! Anay! Anay! Gumamat analansaan dagiti nabadakan, Tatang. Anay ka! Ay, silawa man dagiti buryas! Natnagdan samot na iti deraas! Wan nga agpaiso, Tatang. May santi nabati iti igit ti kalsada. Ne, agturong matan iti deraas, Tatang. Ay, nanatnagan tinabatbati a buryas. Di tamot na sambutan, di tamot makataray, tagpadata natudok iti lansa ti saka na. Ay, awanan dagiti buryas ka. Anay ka, nagsakit ti saka ka natudok iti lansa. Ay. Agpada kayo anak kabaddak iti lansa kan ni Lolo, Tatang. Wan nga rod, Mimi. Nailansa iti goma. Ala, Ah, adda linansaan ni Lolo nga adu agoma. Kat napan na hindi so di kalsada. Tapno makabalas iti nangatal kadag iti ukan na. Anya? Ay, salbag ka alaklakayan. Dahil tatibog at imadi ngay naramid mo. Natinag lang aroden iti naunag adras dagiti buryas. Natudok pa'y dagiti sakayaw. Anay ko, bakit? Ang mga numatitano kami. Talaga ang matitano kayo no di kay agpagas. Ala, mapan kayo iti ospital taing kay paagas dagita sakayaw. Hanggang awan kwarta ka pagpa-ospital, may. Ay makamukan, Lucio. Kat sikamot laang timang paagas kan ni Baldo. Tas sika ti makagapaw, no apay anatudok mat ti saka na. Tidakas nga aramid mo, ket agbalatek metlaken ka. Pagispikuan da ito'y dagiti dakas ti aramid da akaaruba. Agbalintay anasayaat kadagiti kaaruba tayo, tapno nasayaat damet kada tayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti may samanen aparang, dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Insurat ni Fanny Pani. Musika, pinartuat ni Benji Rabi. Daytoy a drama ket na isang rat para iti Manong June Drama Channel. Agyaman kami iting kay panang tarabay, padaanan, dagiti sumarunupay aparang.